Bang krehini pini mas joining non api nili nang leder api bang clear kom la pen la prang nili nang lelia ko join et la ke ong ke BJP pen Congress pen independent pen adu Congress pen ke duma rong asar masih nang join tu Ada soalnya lah re-election kan juga kayak long kes hearing dulu kelvin dulu viral kan angdeng nonton lo. Non angdeng bang ke penapaan nikrep hlik pleng po penap ang bong la ilitum si kasamit nang ji sondo hala council MSC tumbang inkora trok atum amen jadi la bang penap samit nang po la penap samit det lo te penap mamat ke hearing pit phelo athima hala bang inkora trok tumata ko hang thu nang lang ke di la si la ke hang thu ya phan ong enai sita ko ruini bak nang thuji ba chikluyon nang thu dak the la bc itum lang litum hearing do tu year ago high court along Tang non hearing long bisa nang teka sonang gimana? ne litum ga chini ge laga ake kahe no ge bang yi buke laga upay ve lage bidi se ave laga to war se ave ake mesi wang vek po tema constitution lo top ang du gente article 243M along dukok lapen la Assam state panchayat a law along a section 1 clause 2 along ta ke tok du panchayat a law pen ke six schedule e angkang ar lo ke thang da klemun e pudu la posi lage ke remji puge matha thai ve rem ri la tu ke hai vek po Jadi salah longle pota bang atau alam pota bang lah ini ke council tu sih dakong dulu. Montame penangan namun itu ninjela longle pota baca kong bang non disiu pisang coba kalau pota alam. la ke chuhala MOS ka sohi 2000 September clear ni tuning sia bang body September clear ni ka sohi 2001 kalang 2001 aningkan hala so along si clause 2.9 along ke tok do lake district council administration an DCC klempo ada ke tok do council administration an pulote longle pata ki pita lo ke di lata DCC klempo lapen la son si ha kokrojar klembom lo latung already la si dakta la son lo ke vi po lage Tapi non ke DC pulo te nam ili karbi ke DC tawe. Pulo te nam ili karbi so pasong lake a DC le karbi tu sita arona ten me si klem nahi ke di lage arona ten ben si klem nahi pulote lage ili tum tribal tum si long chot ji puge je plang pelu lage la bang ke chia tum phana pilap po lage athema DC bole je chief minister lage chief minister kopi mage pu hala so ten si DC klem ji ke lage hello atu mi dik het bang lam kapet klang pusi ni lipan nang than lo ha kopli area la pen ke kopli homos di hadi la Pawan Kumarai area la pen ke ha Amreng area hadak Pawan Kumarai lagi keleme kali neli alang lipan pu amde se ta karbia tum sika ningye pu pu je neli ajojo ke tuliram rong hang along dam si poisa chu endam po angge anar lu ke neli meeting APHLC meeting dolin po lake athai la congress tum athai vi ong sika ningye tu le lake alang litum si chu election hota hala bithung along ke congress tunge tuliram mancho yorde kente alang litum si lage kaita aku non ta BJP buka cekrong tu bak kali congress buka cekrong tu asomar tunge BJP ai sige nanta angge asopu si BJP apo ke congress pura hemisi do rapet puge lage jokta lage alang apo bang ta BJP lo puge lage jokta matha BJP kali puge jokta matha thelo lage ako Give and take a policy bang non something lo. give and take a policy bang ke arni si het arboretum along me inquire ke thong cricket homer ni meeting do le di hala dake council tum duliram rong hang ta pulo la give and take ave pu mate di aning gi tiben si pu mate ave pu si pute hala a proceeding meeting along a proceeding hala a copy neli phanang pilo hala dake ke tokke Pijus Hazurika minister ke jalin a committee along ke netum karbi atum cerap dun pu se ada keto ang Pijus Hazurika ke japon a committee ke la
give and take policy along pen si alang lipan a committee ka pinchong gen telake ande give and take policy ke dolo ang lage give and take policy ke do po siya la chumang adung ye ki wang waret lo kente angge non karbi tum upaya vela BJP tum ke la si hadak peace committee donangi pomat a meeting do mat che dam che wang nang ni pusi puturong lage ke peace committee ke leader lo ke dei pini pen itum ni ngang sam lo ko dei nang sabta bang ri pu mane pu yima di lage ka parlin ing nek tu mi alam lo ke lage di lage pa chu be lo sini tum pulo lage che dam ke che wang ve ho jong si komad ni a chumang a hemba komad ni a chumang pan pithi lot ba mike pidut ba karbi komad ni pan pithi lot mike pidut karbi hem pulo te lage BJP tum se ke claim Assam government se ke claim pusi putip nang po lagi la tuga ho kalam lo lagi athema he di neli kaning etap kali dei lag chedam de chewang we nang ji pulo tang de ing samri nang po especially ajo to ke ekdom ing samri ji jok de to war ke inu ta theklong le de ji neli tum disia tum curfew order pilote la kadovita chedam chewang we hosi munit tum akahe no kam ke claim titi la si nitum curfew pilote Police lapen army pe pleng set titi to war bete rong atok bete ni tum pilut varet titi hala akahino ko pe claim long leje pan en non ke police tave army tave lang le to war bete ke rid bete jok ta dam de rid bete si mandu bete ne si thorgi lapen rid kam claim dam han si che chok theng ji piti ji kante lapot la jong si command ni ke akahino dolo hala dak pelote la non che dam de chewang ve hot akahino ke dolo pelante la ke BJP la pen Assam government police atum under Assam government order pen si police tum ke claim bu se litum chini nang polake Sorry, kita tang silang arang silang ada chumang atung el pu el khasi tung e itum ke pu aprang benta jirpo jirpi korte injir pu si jari jamai pu si itum chi pulo aprang benta la pen hala ko we bai da lam ta nitum ho dam lo la pen ha korong koring khang sin nitum ke do aprang hot non ke nang tum meghaloi ar lo sin do kok lo koring khang ke karbia tum ake pitel lo aprang hot lai hoe la man da che than lo alang litung e pulo je itum ke korte injir ating si donangji bordar alam punang ni alang ni tu bordar alam ni cingkita nang ne itu mang bong bordar do puta punang ni bordar ta pavedet ni alang litung ki pu ni litung mang no ni tung je tong dam ke ake the tum lo haladak aibor sadap pudo MDC lapen ke foundation singkon pudo alang lita ke thelo ala peace committee hala puana tu lapen ke paim laborious siim lagi aprang asiim lo aprang arecho lo alang lita do lapen apinang je tong dun tu Erwin Sudga alang li ke advocate alang litum anta la son siga ning hadake la sine litum ke data la son sining yenang itum je la sina arjulo hala tunda pulo ante nang tum dake bordar alam ning jiveret ante hala Nogang district pen Karbianglong alapen